Państwa panów będzie skakał, tutaj mamy metr 50. Kurwa jest wysoko, nie no jest kurwa wysoko. Na polidzie może z bliska zobaczycie jego stan techniczny. Zajebisty kurwa. Sprzedaż kurwa, dzwońcie po cały ręce, pytajcie o kurwa, dajcie o polido. Kurwa szybko zamknąć. No to jak państwo same siłolochy, nie? Kurwa stan idealny. Dobra, lakierek nowy, kurwa i pan Paweł, no kurwa jedziemy. Dawaj Marek też się kameruje. Chuj z kierownicą dawaj. Oczywiście, kurwa, a ładnie. Co ty się odjebał?